Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel saya. Alhamdulillah kawan, hari ini kita bisa mancing lagi ya. Hari ini tepatnya tanggal 25 hari Sabtu. Kali ini saya mancing lagi ke spot paralon ya, karena tadi lihat lapaknya kosong jadi dicoba aja. Oke, untuk tonton terus keseruannya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tunggu beberapa menit ya guys, nanti cek bahan dulu kan. Dari peta. Guys, main pakai timbalan.
Ah, kacau guys. Guys. Ini guys, lumayan ada ikan yang terselamatkan.